ได้ขอเวลา 20 วินาที ถ้าคุณชอบการถ่ายรูปของผมอยากจ้างผมขึ้นมาสามารถเข้าหน้าเฟซ Facebook เขียนชื่อว่ารัสบอร์ดโปรดักชั่นถ้าคุณอยากรู้ว่าผมไปงานไหนบ้างก็สามารถกดไปที่คำแนะนำเลื่อนไปดูได้เลยนะครับเรทราคาผมจะอยู่ที่15นาที230นาที300 บาททั้งหมดนี้จะได้รูปทั้งหมดพร้อมกับไฟล์แต่งคนสีให้ด้วยนะครับและตอนนี้ผมก็มีซุปเปอร์แตงให้กับคนที่อยากสนับสนุนคอนเทนต์ผมก็สามารถโดเนทได้เลยนะครับจบการขายของเบยโอเคผมขอกราบสวัสดีชาวคอสเพลย์และชาวรอยัลไพทุกคนนะครับผมในอาร์ตเองนะครับผมก็วันนี้เรามาถ่ายโปรรอยัลไพนะครับผมขอกึ่มไว้ก่อนเลยนะครับว่ารอยัลไพนะครับผมเป็นอุตเตะนะครับผมคือการร้องเพลงตัวที่ใช้อวตารตัวการ์ตูนนะครับเพื่อแสดงตัวตนแต่อันนี้นะครับเป็นกลุ่มรอยัลไพนะเป็นอุตเตะของไทยแล้วก็นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้นะครับอาจจะแบบว่าไม่เห็นทุกคนนะครับเพราะว่าคลิปบางคลิปผมไม่สามารถที่จะตรวจจ่อการถ่ายวีดีโอและถ่ายภาพได้นะครับซึ่งการถ่ายภาพได้เป็นการตั้งกล้องถ่ายไว้แล้วเรคคอร์ดยาวเลยนะครับผมอาจจะมีแบบบทบ้างเปลี่ยนแบบมั่นถ่ายบ้างนะครับก็อาจจะไม่มีใครบางคนที่คุณอาจจะชื่นชอบก็ได้ต้องขออภัยนั้นที่นี้ด้วยนะครับผมก็การถ่ายรูปผมเป็นง่ายเชิญรับชมกันได้เลยครับผมไปแล้วต้องพยายามเกาะเอาไว้เพราะมันตัวละครมันชอบกินเกาะสุดท้ายที่กำไพนี่มันเอาต้องมือเอาปล่อยที่ไปนี่นะโอเคAnd all I ever saw was her. My head was burning. And it's not okay, it's not alright, but I can't take it back. I just tried to feel something I only felt when we started drinking. I know it isn't fair, 'cause I've been selfish and it wasn't fair. 'Cause I still love someone. I just tried to feel something that wasn't there. No, 'cause when I remember, it was never yours. ที่มาหมดเลยอ่ะเล่นๆมา I'm so sick of hiding it. My heart's not in it, and I don't think it's ever been. And I'm tired of fighting. I fucking hate that I've been lying for all of these years. You asked me all about her, and I said you got nothing to fear. That I'd let her go. And it's not okay, it's not alright. I held you close when I was down, but honestly, it's always gonna be somebody else. I just tried to feel something I only felt when we started drinking. I know it isn't fair, 'cause I've been selfish and I wasn't thinking. 'Cause I still love someone else. I just tried to feel something that wasn't there. 'Cause you were never mine, I was never yours. No, I was never yours. I was never yours. Yeah, I got a situation. You can tell me if I'm right or wrong. She's quite the sensation, but the list goes on and on. Touching on her tattoos, while she does come in the bathroom, while the band plays in the back room. Trying to take her at the venue. She's somebody that don't nobody. She's just stuck in my head. Well, it's a satisfaction, I can't get no reaction. She's just stuck in my head.
Falling and I'm crashing. She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips of satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head. Touching on her tattoos. While she does coke in the bathroom. She's somebody that don't need somebody that don't need nobody that don't need somebody. Somebody, somebody, don't need nobody that I'm nobody without her. You're just a target in a room full of people trying to sell a dream. Got what you wanted, but money fade fast like a summer fling. Was it worth it? The pity feet flew overseas. Made you believe in stolen dreams. Someone else's dreams. If you think about it, forgot how to breathe. Now the weather's clear. My dear, standing face to face with the mirror, like a zero, no one's gonna be through. Don't need a mask or a hero, like a zero, like the same race. Like an empire, building towers and breaking heads. You wanted to be her, well, guess what? You're what you never had. They made you believe in stolen dreams, someone else's fears. If you think about it, you learn how to breathe, and now the weather's clear. Standing face to face with the mirror, like a zero, no one's gonna be through. Don't need a mask or a hero, like a zero, and it ain't your style. Now face to face with the mirror, like a zero, no one's gonna slow you down. Don't need a mask or a hero, like a zero, but in a real world. And everybody's losing their time for something they can't afford. โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมคลิปในวันนี้นะครับเพราะผมถ่ายมาแค่นี้จริงๆนะครับก็ในคลิปนี้ครับมีรอยัลไพร์ประมาณ5คนนะครับขาดแค่นี่คนเดียว ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้แบบทำแบบประมาณเยอะๆเลยแบบปั๊บนะครับผมว่ามีรูปอะไรบ้างมีทั้งรูปกลุ่มอะไรมากมายก็ผมจะแปะไว้ให้หมดเลยนะครับผมแล้วใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากสนใจผมอยากที่จ้างผมถ่ายรูปนะครับผมตามงานไพร์หรือตามงานอีเวนต์ต่างๆงานคอสเพลย์ต่างๆสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจอารอสปอร์ตโปรดักชั่นได้เลยนะครับผมก็หลังจากนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ 誰にも聞こえない声で愛の言葉はいらないこのグラスで酔わせて悪役になるだけで君を愛せるならそのスポットライトが消えたらノーメイキショーを脱いで僕に全て委ねてくれないか
Say 動き始める J ボーダー弾ける線香だベースで出れる神様気な Are you ready? Let's get it started, let's get it started. See the rise of the road, to the monster, the storm, the rise, gonna roll, and the toes of the road. What do you wanna do, gas the boost, no, gas the no, gas the no, gas the no. Let's go, your stare, your way. Walking by my fast, so don't care. Stop, do it, ram, ram,